Vuki mai Nakaulevu, Nakelo, Tailevu. Au sa vakarorogo tu ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. E vinaka vei au na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na yacaqu o Litia e Rakiraki. Keimami na marama ni Northland, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Era toboka na vakailesilesi na tabana ni kasitaba e dua na ioloolo ka tawani tu e loma na waigaga na methamphetamine. E a tobo na ioloolo oqo ena positofisi e Suva, vakau mai Merika, me mai ciqoma e dua na yalewa ena noda vanua. E tawani toka mai e loma ni dua na tube na waigaga oya. Ena nona raica e dua vei ira na vakailesilesi ena tabana ni kasitaba na ioloolo oqo, ka mani kasami ni bera ni dolavi, ka kunei ni olo toka e loma na waigaga oqo. Ena soli ki na tabana ni ovisa na waigaga oya me na dikeva ni bera ni tau na vakatulewa ka tarava. E vakadeitaka tale na nona itukutuku o Voreqe Bainimarama, na iliuliu ni matanitu, me baleta na kena tokoni na sasaga ni kena tarovi na nodra vakalolomataki na gone kei na marama. Oya na itukutuku e vakadeitaka vei ira na tiko donumaka na kena dolavi na Rugby Clubhouse e Raiwai, Suva. E kaya ni kena tubu tiko ga na iwiliwili ni tovo oqo, sa na dodonu vei keda na lewe ni vanua meda veitauriligataka vata na kena vakalailaitaki. Rabeitaki ena vula sa oti e 45 na lewe ni vanua ena 103 na cala duidui me baleta na tikina oqo. Okati kina na kucu kei na veivakasagai. Namaki me na dua na iwiliwili ni ilavo vinaka e vakarautaki me baleta na kena valuti na tikina oqo, me vaka e vakadeitaka o Aiyaz Sayed-Khaiyum na vunilawa. Era sega ni via musuka nodra dovu e 100 na dauteidovu mai Labasa, vakavo sara ke vakatubura ki na 10 na dola dua na tani na FSC na ilavo vakarautaka. Era gadreva sara ga mera vakabesebese na dauteidovu. Ka vakaroti ira o Abdul Khan, na vunilewa ni FSC, ni dodonu me na ciqomi ena nona valenivolavola na gagadre oqo, baleta ni vanua ga oya ena wali kina na nodra leqa. E vakarota tale ga me na qaravi totolo na veidigitaki vei ira na vakailesilesi e cake ni soqosoqo ni dauteidovu, me rawa ni ra digitaka ga vakataki ira na dauteidovu na nodra mata. Ki na qito, ratou na sasaga vagumatua na Vodafone Flying Fijians me ratou na rawata na ika27 ni qaqa vua na matatimi ni Samoa ena Vakarauwai oqo. Rau sa sota oti vaka49 ka rawata ena 20 na gauna o Samoa na qaqa. Tolu na qito rau a tai kina. Vakayacora o John McKee eso na veisau ki na timi ena sotavi Samoa ena sotasota ni Pacific Nations Cup. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Bula, qo ga Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, au yaca o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukenikoro ena Kasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi. Nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station, rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.